Central scheme pen kepaklangpon Social Welfare saikam pen Sakhi One Stop Center Karbi Anglong atum pen patirpi ponsi pini Dillai, Rongplimplam lapen Manja along so-arlo atum aphan keraikomji lapen ajakong kachepharang thekji aphan cheroktok amei kedengpon. Non pirthe monit kechan apor ahut so-arlo aphan kelangrem pen chenglok apinan kiti tekang alam penang an Karbi Anglong arlo setame dolo. Laso ajok so-arlo atum aphan setame kopuson pensi lahai akesung pen kachepajok thekji ma aphan pura Central pen Social Welfare saikam along Sakhi One Stop Center Diphu along ingpuponlo. Lasi so-arlo atum pine akesung mate hamphang along kedo arat atum pen akesung do lapen achor kiti tekang lapen kacholangrem do putangte Sakhi One Stop Center along humri dam pen kalite tongsekot pen 181 toll free number along call loli putangte Sakhi One Stop Center atum akejoi pen kacherap chedo pidunsi ahok akangsai longji aphan tovar paklangponpo. Bangso along Sakhi One Stop Center Administrator Isita Terangpi kaningjepon atengke Central pen kepangdakpon Sakhi One Stop Center Karbi Anglong pen pini nelitum Dillai, Rongplimplam lapen Manja along so-arlo ajakong lapen so-arlo akesung pen kachepajok thekji aphan kacheroktok amei dengponlo. Bangso Sakhi One Stop Center along pen jasemet so-arlo atum aphan ke-ongdung akejok van longponji. Lapen komane abangpi ahem asor jongsi piso banghini endet le putangte 181 a-number along humri pen Sakhi One Stop Center raikom saikhi atum along pen chenglok court lawyer along an setame akejoi pen kerap avarsai longponji pusi ningje. নাম হ'ল ইষ্টা তেৰাংপি, মই চেণ্টাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটৰ কাৰ্বি আংলং। মই one stop centre সাক্ষী, এটা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিম হয়। এইটো আমাৰ ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আণ্ডাৰত আহে। আজি আমি এটা এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম কৰিব গৈছোঁ তিনিটা জেগাত, ডিলাই, ৰংপিংপ্লাম আৰু মাঞ্জাত। তাতে আমি এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰামতে আমি ক'লোঁ আমাৰ one stop centre কি হয়। One stop centre মানে এটা আমাৰ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিম, য'ত আমি মহিলাসকলৰ কাৰণে চব ছাৰ্ভিচেছ প্ৰভাইড কৰোঁ, যেনেকৈ night shelter, medical assistance, lawyer, free of cost, আৰু FIR writing, আৰু যিমান আপোনাৰ কাউন্সেলিং ছেশ্যন, সেইটো আমি মানে দিবলৈ আমি আজি এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ তিনিটা জেগাত। আৰু আমি ড'ৰ টু ড'ৰ ষ্টেপ, এটা এটা ঘৰত যাই কিনিও আমি এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম দিছোঁ। সেইকাৰণে এতিয়া ক'ভিডৰ টাইমতে আমি প্ৰট'কলটো আমি ফ'ল' কৰিছোঁ। প্ৰট'কল কৰাৰ পিছতে আমি যিমান পাৰোঁ আমি মহিলাসকলৰ কাৰণে এৱেৰনেছ কৰাইছোঁ। চ' এইটো আমাৰ এটা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিম হয়। আপোনালোকৰ যিও মহিলাসকলৰ প্ৰব্লেম হ'লে আপোনালোকে 181 টোল ফ্ৰী নম্বৰতে আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে, নহ'লে আপুনি one stop centre অফিচত আহিব পাৰে। এইটো আমাৰ খেলানত আছে, বেলতলা ৰোড। আপুনি আহি কি যিও প্ৰব্লেম হয় আপোনালোকে ইয়াতে ওৱান ষ্টপ চেণ্টাৰতে ডিছকাছ কৰিব পাৰে। Labangso kacheroktok amei along Klirdap Rongpipi case worker Jonasing Kro, IT staff atum cherap cheto pidunsi mesen pen bangso ajaimek pachunponlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.